Apa ini? Burung tah. Hah? Burung tah. Ki. Kasihan itu burungnya. Lah, bu, gorong dek gorong punya sayap tah. Loh, punya siapa itu? Punya Tuhan itu. Nggak boleh, lepasin. Tadi aku nemu kuno. Iya, punya siapa? Tadi aku dek kasih tah. No. Etek sopo iku? Burungnya sopo? Burungnya mama mbek ayahe burung itu. Lah nanti juga dia kalau sudah Lepasin. enggak Coba. nanti ae Saken. kurang bisa terbang iki kok. Hah? Gak bisa terbang iki. Loh, lepasin sakno. Masih kecil itu burungnya. Mati kok apa ya kon? Lala, aku rawat aja. Hah? Aku rawat aja sampai gede. Loh, gak mau makan deh, gak bapak ibu sing ngasih makan. Lah Burungnya. juga nanti dia burungnya ayahnya sama mamanya kesini dan dia juga dikasih makan. Nih, karena ada layangan.